Jambu kelutuk warnanya merah, udah pasti mateng, disiram juga jadi tambah merah. Nih mata ngantuk, kirain abang aja jadi datang. Bang kayu gelondongan, kayu cendana, ruti buaya, abang pakai dasi. Mohon maaf abang dari mana mau ke mana, kalau lewat sini kudu permisi. Oh jadi kalau masuk gedung gede kudu permisi be? Itu namanya adab bang. Betul be. Be sebelumnya saya minta maaf kalau kedatangan saya sama Pak Rus kagak ngenakin hati saudara di mari. Sebelumnya saya ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Be orang tua umpama keramat kalau kita ngomong ame dia jangan pernah nyakitin hati. Saya datang dengan segala hormat mohon diterima dengan senang hati. Bang kalau diterima tentu kita terima, apalagi niat baik tujuan baik. Cuma abang kudu tahu bang, kalau makan buah kenari abang jangan telan ame biji-bijinya. Nih kalau abang ame rombongan udah niat datang kemari, Pak Lurah pengen tahu apa tujuannya. Emang belum dikasih tahu? Lah kali aja mau beli tanah yang di mari Pak Lurah ya. Iya. Pak Rus, udah bilang belum kemari? Udah sih, tapi Ah. ada paham kali ya. Iya. Udah bilang be. Kata Pak Rus tadi bisikin ke saya be. Katanya ada harta jangan digade, disimpan dalam peti, simpennya dalam lemari. Kalau bukan lantaran acara destinasi desa wisata Kedung Gede, gak bakal nih Pak Rus sama rombongannya datang kemari. Alhamdulillah. Jadi Pak Kasudin Parekraf karena ada destinasi desa wisata datang kemari bang. Betul be. Kagak salah abang beli lemari tapi sayang kagak ada yang kuncinya. Kagak salah abang beli lemari tapi sayang ini tempat ada yang punya. Betul deh. Ada yang punya Bang Dede tuh ya Bang Dede ya. Iya. Pak, udah ada yang punya tempatnya. Terusin nggak nih? Pulang aja. Lanjut apa lagi Pak? Lanjut dong. Kata Pak Rus katanya ikan bawal ada di kali, babe jual terpaksa Pak Rus beli. Musuh kagak pernah dicari, tapi kalau mata pantangan buat Pak Rus lari. Katanya be. Jadi tetap pengen dilanjut. Nah, tetap dilanjut. Baik, Be. bang ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masak. Nih, ayo punya palang pintu kagak ngizinin Pak Rus masuk sebelum abang penuhin syarat-syaratnya. Jadi kalau mau hadirin Pak Rus, mau hadirin acara destinasi Gedung Gede, Oh ada iya, syaratnya, Be. iya, ini tanah Betawi bang, ada syaratnya prosesi palang pintu wajib kudu dijalani. Jadi ada palang pintunya. Ada Be. palang pintunya bang. Be, jangan kate palang pintu, palang kretek kemarin saya geragotin. Kalau emang syaratnya sampai di situ, sampai mana Pak Rus bakal turutin? Tetap abang turutin. Nah, tetap diturutin. Kepiting menjepit kerang-kerang di lubang batu. Pasang mata, pasang kuping biar tenang. Nih hadepin, ayo punya jagoan satu persatu. Mana? Nih. Bang. Di sana gunung, di sini gunung. Tengah-tengah yang belum pasir. Di sana bingung, di sini bingung. Kenalin nih, jagoan Pak Lurah banyak yang naksir. Musrik. Lu nggak bawa sapu? Cukup. Ini jagoan apa PPS tuh warnanya oranye? Anak buahnya Pak Lurah. Oh, PPS itu Iya. Tadi disuruh nyapu dia pada minggir-minggir. Udah lo main lo kata Pak Lurah. Tuh bang, jagoan aneh udah buka kembangan. Aneh pengen lihat abang punya jagoan bang. Bintang Perawan-awan dihitungin 1001. Berapa banyak di sini Babe punya jagoan nih, jagoan Pak Rus yang bakal ngadepin jagoan Babe satu persatu. Oh, be bang, aneh pengen Mana lihat. tadi bawa gua? Ayam. Bang. anak ditanemin sawit, badan basah belum cangkul. Belum sempurna anak Betawi kalau kagak bisa main pukul. Wah, dia cabut golek. Golok. Oh, golok golek. Oh, bang ada nyontek lagi. Nyontek. Biar kata begini dia gini-gini jagoan-jagoan sakti, Be. Ah, kenapa? Kemarin satu kampung jalan-jalan di belakang dia doang yang selamat. Wah, sakti bener. Selamat dia sakti-saktinya. Bukan. Kenapa? Gak diajak. Iya. Kalau bicara jagoan juga nih Bang, selama belajar silat, alhamdulillah Pak Lurah ya, masjid, musola, sendal, sepatu pada aman. Waduh, dia yang jagain deh. Dia dulu malingnya Bang. Mana Be? Udah boleh masuk belum nih? Wah, tar dulu tuh baru kembangan sekarang isinya. Kalau abang bisa jatuhin jagoan Pak Lurah, baru sampai rombongan kita persilakan masuk deh. Jadi mesti diadu, Be. Maknanya apa Bang? Orang Betawi laki-laki bisa silat maknanya biar bisa menjaga dan melindungi keluarganya. Oh, jadi bukan buat jago-jagoan, Be. Bukan, sekalian melestarikan seni budaya Betawi. Jadi mana yang mesti dirobohin? Jagoan? Mana? Pak, ayo Pak. Ayo, ayo. Wah, ini berani nggak? Harus gimana? Tentara yang ngadepin. Udah bapak-bapak duduk aja Pak, biar anak buah bapak aja yang ngadep. Biar anak buah bapak. Mana pasukan khusus lagi Pak Rus? Lu gua turunin TNI lu pada ngedon. Jangan TNI ini PPSU dulu. Waduh. Mana dia jagoannya? Nggak ada. Mana nih? Tadi Mana? bawa yang gondrong. Tunjukin dong. Muntah aja lagi. Ya ampun, jawara abang kiang banget. Kagak ada lagi yang segeran dikit. Ini gobang Bang. Apaan gobang? Gondrong bangunan. Waduh, gondrong bangunan. Abang mau ngapain datang kemari? Saya mau nganterin Pak. Siapa yang ini? Pak Rus. Ah. Pak Rus buat buka acara di destinasi desa wisata di Mari. Di Mari di mana? Ini di sini. Namanya apaan? Destinasi desa wisata. Wisata apaan? Wisata. Ini arung jeram. Arung jeram. Arung jeram. Tahu arung jeram. Itu lu baca tuh, ada kedung gede. Kedung gede. Kedung gede. Jadi mau ngapain? Mau buka acara di sini? Iya, nggak salah. Waduh, lu bilangin sama Pak Rus, di sini tempat udah ada yang punya. Oh, Pak Lurah. Bagaimana Pak Lurah? Ya Pak Lur, diem aja Pak Lur. Iya. Pak ya Pak Lur. Pak Lur suruh pulang. Pak Lur. Pak Lur, Pak Lur. Jadi gimana? Ini tempat udah ada yang punya. Siapa yang punya? Tuh Pak Lurah. Pak Lurah yang Sama Bang Ade ya. Tuh, lu lihat. Pak, gimana Bapak gimana nih Pak yang punya? Gimana? Ajar. Permisi aja. Permisi aja ratenya. Waduh, permisi-permisi aja, Pak. Jadi abang mau berkeras tetap mau masukin buka acara di sini. Bang, pisau belati bersarung tali, asap pelan-pelan jangan sampai gompal. Maksudnya? Ini hari gue nggak mau tau, nggak mau ngerti, ini acara mesti batal. Wah, lu sampai ini batal-batal. Nah, ya Po, batalin Po. Oh, mama sosialita. Iim, ibu-ibu montok. Bang, Iya. kata Pak. Pak Rus, Iya. kereta jurusan Tangerang, kena lentik terbang ke awan. Maksud abang? Ini cinta jalannya perang mati mendidik masih Pak Rus yang bakal lawan. Waduh. Pak, lawan Pak. Panas. Di matahari nggak ada diskonnya matahari. Makanya, Pak Lurah bagaimana nih Pak Lurah? Oh, jatuhin dulu jagoan saya. Ah, jadi lu masih mau berkeras? Bang, gue suruh beli rokok sebatang, ngapain lu beli sebungkus? Maksudnya? Lu jangan coba-coba nantang leher lu, gue kejar putus. Waduh. Ayo Bu, teriak yang kenceng Bu. Jangan teriak doang, sawerin Bu. Iya. Pak ya. Bajunya rata, cakep. Kenapa? Kompakan biru-biru. Iya, udah di setting. Oh, udah ganti. Jadi bagaimana? Bang, di sana ada Bang Gani, di sini ada Bang Ipul. Maksud abang? Ini hari jangan berani-berani batang leher entar kena gua pukul. Waduh. Bagaimana nih Be? Iya aja. Sayang gua. Sama siapa? Sama siapa? Sama yang mana? Oh, Oh ini Pak Takashi Mura. Ini kagak bisa ngomongnya. Ayo coba. Harus masih mau berkeras. Gimana? Gimana? Ibu-ibu berisik banget. Duitnya ada duitnya. Jangan orang suruh berantem mulu, duitnya kagak ada. Gimana? Gimana juga ada. Lanjutin. Penonton! Ismail! Penonton udah gendangin aja. Ayo, Jangan main sama PBS ini. bagaimana? Jangan kan sampah organik, sampah masyarakat gua gampangin. Waduh, begitu. Ini goceng doang, Bu. Berarti, nah, Nah, goceng lama-lama 2.000. ini kalau belum sawer belum banyak nggak bakal berantem. Iya. Tuh. Ini duit bener apa dibohong nih? Dah sobek noh ya, parah. Di. Bang, kita kemutan dibakar buat penerang. Maksudnya hari kita berantem kita buktiin sampai bakal menang. Panas banget. Pegangin. Lu masih mau berkeras? Bener. Nah, Buat warung. Ini kakak lagi mau nyawer. Mana tentu aja. Nah. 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 Nih, kayaknya habis kembalian warung. harus cepetan, nggak ada cepetan. Eh, harus bercanda, bercanda. No, orang Jepang mau ngasih yen, mau ngasih yen. Ah, yen, ngasih yen orang Jepang. Orang Jepang mau ngasih yen tuh, yen ono duitnya. Lu ganteng-ganteng nggak ngerti duit. Masih mau lanjut? Batas, batas. Balur, 200-an dong, payah. Lu minta sama juragan lu. Ngapain? Ambil duit, nggak. Gua kata saya pakai sesek. Masih mau lanjut? Ini. Awas kalau mau. Orang mau berantemnya bohongan, ini beneran. Ini parah. Bisa panas-panas gua diadu kalau mau dah. Panas banget, buset. Parah, parah. Ini parah nih. Makanya lu jadi PPS kuat panas buat tiga. Parah nih, panas nih. Ayo lah. Cari yang aduman lah, kita ada aduman. Sini deket harusnya aduman. Kecil begitu. Mana batunya banyak. Bu jangan ketawa aja, sawerin lagi Bu. Buat Terus gimana? Ayo. Mati kan lu semua tuh. Mati tuh lu semua tuh. Salah. Salah. Tangan kayak pundare. Ini iklan sampo nih itu. Udah. Kan disorakin kan. Gua lagi mungutin sampah disuruh berantem. Lagi lu biasa megang sapu, megang golok. Tuh, gimana be? Bambu hijau dibikin gale, anak sawangan mati ditusuk. Ternyata jago babe daripada kale. Apa ayam sama Parus sudah boleh masuk? Baik deh bang, memang kita akuin jagoan-jagoan Parus ya, Kasudin Parekraf boleh diadu deh. Pak Lurah cuma bisa pesen bang, manggah bukan sembarang mangga, mangga satu di belah lima. Nih Pak Lurah ame rombongan bangga bukan sembarang bangga, tamu Kasudin Parekraf yang kita terima. Ahlan wasalan Parus, silakan masuk. Ahlan bika, assalamualaikum. Waalaikumsalam.